O le taimuluatine vaenga o le taiao le ua tātonu nei ma le itu la e ono i le tautu ma le unanga ni le si fongo Samoa le tuipi. Ia, le nei tai hawhau o le asonga fua, a solo naiva le nei o le masina o Februari. Ia, le ua tātou lia le lofa ma le anga le lei, fai pia o le tātou atua. Ia, tautalai ma le nganga whaaloalo i whailo le tautatala lo ia o tātou whaasalunga. Ia ile nei fo'i vaenga o le tai au. Ai, ia ona tātou mua i silvi inga ma le whaaftai le tua. Ia ona o lona lofa ma lona anga le leia i tātou. Ia a mai se fo'i o whae loa le mamano ana ngā luenga. Ia le o toi whafangu lo soi fua ma le wola. Ile nei tai au. Ia o le melea usi mai lau whaafonga. Ile tātou sauni ngā loto le nei tai au. Ia pe ona tāpereina. E le afionga le epikopo, le afionga ya asafo pa le taonga, o le ekalesia Yesu Keriso la upa iyo aso ngatai, i le warota a fale lima i le muteli salafai. O le ekalesia Yesu Keriso la upa iyo aso ngatai, i le warota a fale lima i le muteli. E mumolava ona whawhelo i atu mwhatalo whātu le paia maulunga si o tātu atunu Samoa. Mai lava i teitai whale kalesia, so lava se whata whaitaulanga. Tātu teitai whale malo, mai lava i o nao se i o o nei. Au se lau le leia, au se avano le leia mwhaiona tātu whasoa. Tātu tala noa i se vaenga. Wale amataina o ngaluenga le nei vai aso. O le amatanga o aso ngalue o si tātou atunu.
se manatu e whaautu ne ila ngona. Lo maua lea i le tusi, tito lona mta upu e lua, au lona fwai upu mua mua e whaangata i le lua. O le tusi le nei, whai mai o le tusi, o le apua i ngā paulo ia tito i whamalosi a te eilana ngā ruenga. Ai whai mai lona whaautu i nei la loifo, o apua i ngā e whai atu i tangata ese. Lona winga o tangata uma. E whaapea lona whaitawina. Au oi, ia e tau talatu i mea e tusa ma le mata upu e olai. Whai atu i toi e ina, ia mataala i lātou. Ia whaatoi ina, ia whaau tauta, ia wha maoni i le whaatuatua, ma le alofa, ma le onsa. Au oi, ia e tau talatu i mea e tusa ma le mata upu e olai. Whai atu i toia ina, ia mataala i lātou, ia whaatoi ina, ia whaau tauta, ia wha maoni i le whaatuatua, ma le alofa, ma le onsa. Fōlinga mai i ni vaenga se ono, o ni vaenga e patino e te tau, ono tātou tuli matai i le neia po inga le apostolo Paulo. E whai malu i tau, e whai mawha manatu, e whai foi, matai ala e tuli au puina i pealo tātou ola whale nganga o tātou iei, i se lalo langi le pūlea, ma ua tumu i le whaingata. Vaenga mua, mataala. E au no tātou mauti noa mo tātou lole lei, wa wha malosia i tātou ni mwhona mo tātou mataala, i aso mataimi whapenei. Mataala e leo lo loto. Mataala e pūlea le leo langona. Mataala le lei, e ala iau whaatinonga maunga ruenga whaatino. Waenga lona lua, le whaau tauta. Ua whaingata i le neila lolangi, o Natalia ngō fie, le whaau tautanga, o le mataala, wha maoni, ma le wha atuatua. E wha mataloa fo i e te wha maoni. O le talia ngata ia o ea veo se wo. Wha mataloa e tau oe o stangata wha atuatua. Ma e wha tuno ina le wha atuatua. Wa le avea foi oe ma se wo le lei, inisi. A whai o eise wha atuatuanga, o ia te oe le wha utauta. E vave foi ona inosia i tātou. Ai whai mai wha utauta i au filfilinga, wha utauta i au whai unga whai, ma ia e wha utauta le lei, i mea uma e te whaia. Lona tolu, o le wha maoni, ai wha maoni, ua sili atu foi ona inosia oi. Ua whaingatai nei taimi, o na au mai winga wha ke riso, tātou te olai, i se lalo langi, le pu lea ua tātou iai. Wha maoni i lau tautua. Pē te tautua i lo ainga, wha maoni. Tautua i le kalesia, wha maoni. Tautua i le malo, ia matua i e wha maoni a iai. Le anga o le nae fia sila i le atua e ala i lau tautua. Tautua ma le wha maoni so se mea. E au fo i o nai wha maoni lava oe ia te oe, maa ulava ia tea. Wha maoni e whaia mea uma e tusa ma le fina ngalo le atua. Wha maoni au tau tinonga. Wha maoni lo wala awina. E au nai wha maoni so se mea. E tusa ma le fina ngalo le atua. Wa e ngalon wha o le wha atua tua. Pa mai se tala wha taitai, le tala ia pe teru no whai atu le di whao le savali lungo le vai. O le mea mauti no i tātou i le lalolangi. Mo tātou wola i se lalolangi. Po le nei lalolangi o tātou wola.
E ai lava taimi e tātou te whemoumo wa iai ala i le masalo i le atua malona finangalo. E le taimi tātou te masalo salo ai, o na ngalo ai leo le whātua. Ina wale whātua pe teru, ma wa iai o na masalonga, na toi māngoto ifo i le vai. Ma na ia whapea ifo maalanga ifo i le li, na toi a apa atu lava le li ma whātu ina mai o ia, mai lunga o le vai. Iai le tali tonunga, iai taimi e tātou te whaangalo ina ai le atua e ala i le whātua. Ma o tātou masalo i e tātou ngaluenga whai. O a lava fuafuanga uma e tātou te whaia i lale tino, e mautinoa, e whaia lava, ona o le finangalo le tātou te maa o le langu. Lona lima, o le alofa. O whainga tāno o tātou maua, le a fwoi wha moe o le atua mo i tātou o le alofa. Ai whai mewa maasani tātou e tau loto le upulea, e ufi mea uma i le alofa. O le alofa mama o ke riso. O le alofa e le tau i masui. O le alofa e le whātua o ia. O le alofa muti vale. O le alofa wha maoni le nao ke riso. O tātou wai le neiva i tau. O leo toi saunga le mu i langona. O whātinonga. La tātou tautua i so se mea. Ua peiwa iei se mea e whaima pāpupuni, ma puni ti ai le alofa e tātau no tātou whaatino. Le alofa i te tonu a inga, o le alofa i te tonu e kālesia. To tonu o le malo, pōsi o tātou atu nuu, ua tāu au lava ina mou e se atu, le alofa. Ai o le wha manatu, le watu ina mai te tonu o le tusi ma le whaitau le nei, e ao lava no tātou whaia mea uma, e ala i le alofa. O le alofa mama leo ke riso. Lona ono, po le vaenga muli foi lea, o le ono sai. Ono sai tātou te talia suinga o le soifuanga. Ono sai tātou te whaapare i mea e te tupu. Ono sai whaafita auli o le soifuanga. E tele suinga, suinga o sia tātou atunuu, o suinga mai nisi atunuu. Suinga i te tonu a inga, e iei foi suinga o e kālesia. E leo i nā leo a fuai, o na male pelepe o e kālesia tulou. Male pelepe o a inga, o na e vave suinga. O le upo e masani ai whai mai o le tai, malona whaiva. O le tau tai fo ina te iloa lona tai malona whaiva e whai ai. O le fuata malona lou. E iloa e le tangata e whaonga aina le lou, le fuata ma le taimi e tā ai le lou tu lou. Whai mai o nasu inga, e le whai le fuata le lou. E le whai le lou. O le tangata e whaia le lou mo le fuata. O le whaiva foi malona tai, e wha moe le whaiva, ma le tai, e whai, i le tau tai, na te whaia le whaiva. E le pule mai le tai, e le iloa foi le tai, a o le tai mo le tai, e pule lava le tai lona tai. Ono sai, wha pale, mo tātou ono sai i suinga o le soifuanga, Samoa o le nase langona. Ua tele suinga wofi mai, ma le pelepe ai ainga, ono le lava o la tātou ono sai. E suinga maria suinga o le soifuanga, ai le ngata foi leo o fuafuanga o e kālesia, ai maise o suinga o si o tātou malo. E le leanga suinga, ai o tātou ono sai, tātou wha pale, tātou wha maoni, ma o tātou wha tuatua. E ala i le whaatino ina, ma le loto ono sai, o suinga wai ai nei. Samoa, ia ili tali tonunga o le auauna. E whaatau waa o tātou tangata i le ola ma soifua le lalolangi o tātou iai. Ai ole fina ngalo le atua, e au ono o tātou whaia mea uma o tala no mai ai, le tito mata upoe lua, whai upu mua se o le lua,
o te toe fia whaamanatu atu whapea. A oe, ia e tau talatu I mea e tusa ma le mata upu e olai. Whai atu I toe ina ia mātāla I lātou. Ia whaatoe ina e whaatotua, ia whaamaoni, a whautauta, ma le alofa, ma le onasai. Whaamanuia le atua I whaiva o se tātou atunu. O ala o singa, whaatautainga o le neiva yaso whaato a amata. I ei leanga le leo le li. Mai lava I taitai o le tātou malo, taitai o le atunu, so lava se vaenga o I te tono o tātou ainga taitas, o se tātou atunu, tātou te talo whaatasi, I o tātou maua se Samoa file mu, I o tātou maua se Samoa saunga le mu, I o tātou maua se Samoa whialo whani, ono sai, loto maua lalo, mai a tātou maua se Samoa manuia mai le atua. Whamanuia tele le atua, e ala I nei vaenga uma o tātou talanoa I ai, ma o tātou whasoa ai, I le suafo Yesu Keriso. Amen. Lo mātuta mai o loo fio lungaro le langi, whawhitai tele lava I lau fio, ni vaenga uma sao mātou talanoa I ai, sao mātou whasoa, whaalongolongo mai le fiongo pa ia lau fio, whawhitai tele o se whaamanatu, o se taulongolongo, a o mātou iai le nei soifuanga o mātou iloa, e whaingo fie mea umai lau fio, ai ua whainga tāi o mātou tangata. Mātou te talo I lau fio whawhitai tele I lo whaamanatu pea, whai loa se o mātou atunu, le loa loa Samoa mona teitai, se o lava ia te lātou o e ua māua le nei whaamoe moe, nei ma whai o na vea o se vaenga I tō matau inai, lo mātou wola whaatua tua I lau fio, ma lo mātou mana tua ina peo lau fio I teimi uma, a walo mātou sa valinga, whawhitai tele iau whaamanuianga, whawhitai tele ni taitai le leio se o mātou atunu, a mata mai lava I taitai whale kalesia, taitai whale malo, whawhitai tele I whaamanuianga, ua maua I te tonu o mātou ainga ma se o mātou atunu pele, whawhitai tele lo mātou tama, iau whaamanuianga I ala ese ese. E I taimi mātou te whaangalo I lau fio, peitai, e te leo whaangalo I na lava I mātou o lau whanau. Mātou te talo, I ailo wanga le lei, taitai o se o mātou atunu, e le ngata fo I lea, so lava, se tasi o lo whapenao na lue puno wai na ia mawhai, o nā tia e se o mātou atunu nei, ai wha siri lo mātou wola whaleanganga, e na ia mawhai no mātou matau pe I lau fio, e fo I atu lava le vi inga I ate oelo mātou te talo, fuafuanga ma lava singa o le neiva yaso tau a mata, I ailo nganga I mafuteina I mātou, wha mangalo I ate mātou, wha mangalo I o mātou teitai, wha le malo, teitai, wha le kalesia, wha mangalo I o mātou tangata I mātou te mautinoa, e ai lava o mātou wha le tonu mo mātou se, wha mangalo I ate mātou o lau whanau. Ia ini si vaenga o le tau o le mātou te talo sila fialo mātou ta mai, ala mai so mātou manuia, wha mole, ia ili lingi mai ate mātou e ala lo lofa tunoa. Wha manuia mai, ia Samoa atoa ma le lalolangi atoa, I le suafa Yesu Keriso. Amen. E mumo lava ona whawhelo I atu whaatalo whaatu pa ia maulunga si o tātou atunu Samoa. E pikopo, ia le asa whai mo tātou te tai, ia le sunga ia asafo, pa le taonga, mai le warota, a whale lima I savai, I le ekalesia Yesu Keriso le aupa ia o aso ngā tai. Ua manino lava feta lenga le atua taulu mai lana auna, ia malana upu fola, ia ele nei tai au le whaamalu si au mo I tātou o se toi whaamanatu, o se toi whangu fo I mo I tātou, ia ele tātou savalinga le tau a matamata I o le nei aso fua, ia po o le nei fo I vai aso. Tālu sanga mo lia fo I le o tātou le lafo I le li I me uma,
ina ia soasoani mai lona agaga ia i tatou ia ona moli leo le agaga faafetaitele lava e laua fioga le epikopo laua fioga asafo pale taonga ia e tusā ia le tapinaina o le tatou taulaga ua lava le tatou valenofo ma le atua ia o le atua o manuia saga faamanuia pea le soifua auauna ma le soifua galulue soifua ofoina atu i lana feʻau ma lana galuega se mai leo le valuati lea ua 2 ma le 5 leo taʻinei le itulā e ono ia tuuina atu foʻi na i pesepesega faaleagaga nei ma viiga o le atua faamae atu ai le tatou sani galotu afa le ono tatou liu mai a matalia e polokalame talofa lava Samoa le bongi sa tele ua mau atu ia ua sau le malamalama lenei taeofou
le polkalame lo ofisi o komisio ngā ruenga le malo, le talofa ma le laufofonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tono le whaatinonga, ma ia whaia ma le laufofonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele, ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga upa le malo, ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia, ale ma malu o le atunu, e alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai, ma le malu lau tele, o le nau ta inga, ina e tuina atu se au nanga ma le laufofonga fia, ma le wha maoni, e wha mani e ina e so se tasi o le malu le atunu, ilona vave, ma le lei ato otoa, ma o nei swinga oma, e a matamai ya oe, wha ma ite swinga le lei, Talofa, ma le laufofonga fia. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga, ua wha teleina tupe tala. O le a wha ititia tupe wha o ngai lafo mai ai, ai te le o le a talaina. Ha whea nei le ofisa le #1 currency Western Union, pe wala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. Le taimele wantine vaenga o le taia o le ua toi luas fulu malaiva minuta le toi na tā leo le itu la me fitu i le tautua mala unanga ne LC Fongo Samoa le tu EP le nei taia o fau ma le nei aso fau ea le hawai ua tātou au lia le lofa maleanga le lei o le tātou o tua asunga fua le nei ea asolo naiva o le lona lua i leo asolo naiva le nei tau sanga lua olu ono wa le asolo naiva le nei o le masina lona lua ia o le nei fo ito sanga lua fe lua sfulu maleono. Le o tātou iai lungo le tātou proklame Talofa Samoa ia mo fai fo ina tu atu lo lima tu mailo a au ta lulu lima ta fa Talofa wa mai o le nei tai au ia ma tātou fa nga solo le tātou proklame ona on langolong so malo simai ia ale bulenga male au fenga luenga ia ale fale tupe ale Western Union ia pulenga fo imale o fenga wenga bainga le fexco ia fa pena fo yona langolong so malosi ile tanto polkalame Talofa Samoa ia ile nei tai au onda to muole tanto fa fila imal tanto fa Talofa ia i suiva ia po fio il tala lei so se afio anga ma so se la fanga le ngatal tanto tunu ia mai se wa ia tunu mamau America Samoa toke lau ia fa ma lord so ifo manuia lo to so ifo nga lulua ile tua malana nga luenga a jalo vanjul pa io nei matu e tono mo tamalawa a talo fo ile ai lo matu e mapu ifangalele pulotu lu tele sana fai ia mai so tono so se mo tanga singase ia a lord so ifo maua ma lo langi ma ia ia le tua le nei tai au Pavere voi va talo fantu le lo nei tanto pa anga America Samoa ye tanto nunga manatu ya ua ta pena i rua i sauninga ya ole nei ya sapati pa ia ya to wa sale nei talo fantu ma lo la so fo maduia ma lo le lausu talo fantu to ke lau talo vani ya bai se vo ina tolo ma ua tanto fa salanga lunga tanto cinerator ya ma lo la so fo maduia ma lo le langi ma ya vi ia lava le tua ia ona o le nei tai a fau ma le nei a so fau ia ua tona i antulu again e fo tanto nunga ma le manatu sa maua se whainga malo longa file mu ma le to file mu ia i le anga le lei ma le alofa o le tua
ia a ngai umai sauni ngā lotu. Mai se ai ole tulanga fo ilea ia i lātou sa whaau pia ngā luenga matiute ia ole whai ngora veiaso. Ole tai aola nei lea whato ama nā wale si waenga lea sa whai ngā luenga mai nā wale weekend ia e o mai le nei taimi ia ma lole tautua ma lole ona sai ma lole ngā lue ia i tiute ma whai vai pe ona iai ia lo tātou tunu. Pātalo vātu ia i le mamalu ma le pa ia nā wala usul nei tai au po nā whaua whiala ma le nei tai au tāpenanga masani o le veiaso lona lua le nei talu ona toia ea onga le tātou tunu ia e tulanga i kalena whalea o onga nei fwoi kwata mo mua o le nei tau sanga i whaatala watu ma lo lava le soifo manuia. Ole tanto por kalame masani le vaenga le tai hao ia ole toi kwata le fitu ona tanto se mai le tu inato le fitango bo mua ia ole report le tala tau mo sa mo matoke lau pe a tali tu la toi sulima minuto tal fitu tau nei ona tala le fitu fa fonga ma ua le luai fa sala tanto telefo ia ole nei tai hao lona toi fa sala tanto pe a tali tu la valu ile tai hao nei ia nisi wa tato por kalame fanga solo famrianga sui formas fanau pe afali tu na valu ile tao nei ia ma tele lava nisi o tala le po tia mai I ma o nei langi a tunu tele nei kelope ia mai se foi se o tato wasia ai o le astala mai tu langa pe ona iai ia le nei tu langa le Pasifika ia pe na ona tele foi ia vaenga o lipo tia mai lo tupuai ele fai ungol na weekend tuna yatu mai so fo fanga fata auto le nei va yaso ya tale le tula iva mai an tato wa felo inga lungal tato Talofa Samoa ya ai tato se mai tato felo inga tu sao ya male le teo fa va malo New Zealand e pe ona yai ya ole fa solo atwai ya ile auli ya tulanga pe e man tuala so fu la vaia ia ole tuli lo ina o tātou por kalame fo ile ole tu lago tala I tā longa ia ile langi atoa maise ia o tā longa tono tātou turu ole fofuanga na pia na ta otoai ole asolua ia o tātou por kalame e manatua le so ia maise o tātou por kalame manatua pule ia ole por kalame le asolulu le ai fetufa iai masau noa iai ia mamalo la ufai atina e lo tātou tunu ia por kalame na fai goi na lola wele ele manuia so tofi ia ole por kalame lea ole poroketi lea 2 miliona le tato malo ia ole fo tapena iai ia le tofa ia fotia ia wa pio fotia le nafa tono mal por kalame na ole poroketi le 2 miliona ia ale malo nei to sanga so for raile ia por kalame tu normal umeke ia se tato wasia pe o pokalame la tu normal umeke e toi fafangu mai ai ia le ngao singa pe fafia ona ngā sese ia le tau mafa le o le pisua sfatita inga pe fafia ona ngā sese le vaisu pe so se ia pe ia se special ia fo ile e ngā sese le tau mafa le o le vaisu ia pe o ngā tonu na le ala ia ngā ia toi tua fo ia tato au whainga luenga ia mo le tato por kalame na mo le tu normal umeke ta oto le asofareile o le por kalame le sale na amatalia le po por kalame le whaingoina o le soifo tautua ia e sao noa matofa ia le tele o tamalii au na le tua fa le tua matausi ia o le tato tunu e la tau sa o foina le la tau soifo ngā lue ia e le ngata le tato malo ia mai se vo i tonu so se tu tino lava ia ona fo le ngā luenga le tua pe ilano tamua
ia e le sunga whaafenga ia reverend maunga motu ana Paul tātou puklamina o le soifua tautua ia ma e whaafonga iai ma tātou whanangononga a whaina misi ata o ana Paul puklamina soifua tautua ia e toi whaafonga iai nei le tāle tu la e se fulu tau nei toi replay atu ai pe repeat atu ai tātou puklamina ona tāua an lau tilo ia le malau whaalongolongo ia le history a toa pe ona saunor sunga whawhianga inga. Whatoa ta whaalongo i fo ila ia lea i le mele na tupu mai le kolisia vai pouli na tau sangor fitulua. Ia i le strike fo ilea a tama onga ia taimina e na o tama i le enteine. Ia ai tuli mai la ia tātou porkalamena replay nail tās fulu lunga tātou TV iwa. Ia a mai se foi tanga ia ni ai lungo tātou Facebook page ia lea ole a load atu ai ia tātou porkalamena staimio le so ai whaatalo vantu i le tongane ia ne mia morning ia talo whaile manuia lawa whaaftai alo whaatu foi alo whaate antimoo ia alo whaatu foi mo oi mal faltua mal no whaalo ia alo whaatu foi mal usea seta ia se la tau ainga alo whaatu mo naila male ainga mai se fo iola ya markamanga lo kengi ma mia ya lo vatele atu brother manuia tele ne yaso ya atalo vatoi fo ile sunga ya lia yaso lofa good morning tile fo tile manuia yoe fa taile fionga le pikopo mo le fola nei tayao ya manuia tele ne yaso lia alo vatu fa tai tele lava mafta mai ya atalo vatu fo tunga ne ya tupola ya mai se olfaltua ya kaili sala to ainga inai fangarei ya alo fatu foi fatalo vatu le ile sunga ya tui maulunga ya mai se foi lo se ya naila ya ma sala to ainga inai tauranga ya alo fatu brother Steve ya ma le faltua mal no falo ya mai se tele ila to lo ba wata to fa salonga nei tai out alo watu ile sunga se ula malwato ya Rihanna in California ya ile malo hotel meleke malo so ifo maria ya mai se ila to le wa ala usul nei ta to mamau ya wai se lava taimi ya ole o matou nei ya le tan fitu ile tayau am oni se atu no ula fa solo atu le holi oni se atu no ula fa solo atu le afiafio manava ngalwenga oni se atu no ula upo wa mai LDL tau maftango le afiafi ya ola ua fa matau nanga ya tu mo fainga malolonga oni se atu no ya ole afo yo le a ola to pe ole mo mu ai ta to nei Samoa ya e ile a talovatu ya fe la vaenga na te mau me ta to fa salanga nei ta ya good morning fa ma lola wa sui fo mruia ma lo fo fa fonga mai ta se ma le sta to fa vianga musika nei ta ya mai alo ta no besene tato se atu lo mo tato reported tala tau ya mo Samoa matoke lau Samoa na mai
O le taimele watine vaenga le taia o le o toi sultolo minuta le toi Natalia o le itula e fitu. Ea, ua tau li maina le tātou ripoti le nei le tala le tau mo sa mo matoke lau le nei tae ao. O whamatalanga winga lolo wa le tau numera fitu mo lau whanua o Samoa. Ea, le na whamawina le tali itu le 5 i le vavea nei le soso fua so iwa Februari lua wheluono. Whamalusia lam ta inga mo timunga mawha. Whaamalusia whautuanga mo lolonga. Whaamalusia whautuanga mo savili malalosi. I le tau nei o whaamaunga la tamai ata satelite o lo vaayai winga awa o le tau lo uftia i nei la atunuu. E a fua o na o se vaenga o wheteia ingo savili ma timunga lo ta otopelea i lunga o Samoa. O le atulanga e whaawawan au mai a timo ta ulua vasoloai. E mamafa ai pupu i nisi vaenga whaapia wila ma whaintitili. Whaatisiai savili malalosi mai whaatuta u nisi o taimi. E a mai selawa taimi e timunga i le so. O le isi whapoponga i ono iaile a wanoa e a fiai vai tawhi mano whanga maua lalo i lo longa. O no nei winga lolo wale tau. E ala ngā titang wai no wha maalo sia pia le lamputa inga ma whautuanga o lo o ta ua lunga mō lau whanua o mō Samoa. O a fianga e ono alia e mai ai, e ma mawhai timunga, pua oa masi se e awala i no whanga maua lunga, ma i lolo vai no whanga i tawha ta whaala, e ono iai ele solo wha pia lolonga i vai tawhi no whanga maua lalo, e whaatau tau savili, i taimi o timunga mawha. Ea, walo ia lele official wa ai tau, o le whitaunga lona walu, o le a maua mai pia awhale tula e sfurubalitasi, ia, a misi ma le awhale sultasi tau nei, ia, tātou a tā lia lea, o le reporti la ta mai pia awhale tula e 5 i na fiafiana nei. Here's our public severe weather information number 7 of our Samoa, issued by the Samoa Meteorology at 5 o'clock on this Monday early morning, 9th of February 2026. Heavy rain warning is still valid, flood warning is still valid, and the wind advisory is still valid. This morning, the satellite indicates that cloudy conditions are the country as the convergence zone still lies over Samoa, and this will bring isolated showers with brief periods of brief heavy downpours in some areas, including strong winds and gusty periods during showers for today. Additionally, it poses a risk of flooding in rivers and low-lying areas. For that reason, it warrants the considerations of the above-mentioned warnings and advisories for all land areas of Samoa. Potentially meant for Samoa, heavy downpours with poor visibility, foggy slippery roads over bounded passes and ranges and pulling near roadsides and waterways, possible landslides and flooding in major rivers as well as low-lying areas, expect gusty winds during heavy rain. And our next severe weather information will be issued at 5 o'clock this Monday afternoon. Ya, olena olo o solonga leilawa ia vanga uma ya vanga nai fo ina timunga mafai pe on yai pia lapta inga mo le tatu o tunu. Tado se mbain vanga lea tala le tau mo vanga uma sa mo le fa mo ina afa le 5 ile va vea nei. O winga le tau, o se vaenga vitangi ingo sa wili matimunga wha pia na wilom whain titili ta oto pia ilungo Samoa. Wha utuanga la puta inga mo timunga mawha lo wha malu sia pia mo laufuno umo Samoa. Wha utuanga mo lo longa lo wha malu sia pia mo vaita whi umo mno whanga magwa nalo ya fiango fie. Wha utuanga mo sa wili malu lo sia lo wha malu sia pia mo laufuno uma o Samoa. Mo upolu na waia mana muteli sila whai mo le so. E ta unwa vanso noi timo ma e mamafa ai papu inisi o taimi wha pia nai wina mawha titile iai. E ono wha tau sawili taimi timunga. Mo le aso lua o atai au. O le anta unwa vanso noi timunga wha solo ina ta ape ma e mamafa ai papu inisi o taimi. Tado sa ibang talang tamo o nga sami mga taifali o Samoa le no wha mawina la awhali to le 5 ile bavea nei. O au savili e whianolon malo lo selo mata polo savili mai isa e lo a fia pia o nga sami o Samoa. Wa ingane nga taifali ma o nga sami i matu mo le so o le angele mata polo savili mai isa e tolo suru tolo 5 kilomita le tula o nga lumang mai lua le lua ma le afa mita le mga lunga. Mo atai ang la so lua le angi le vai to el lau sa vili mai i ma to isae e lua 5 kilometer le tula
o ngalo le lua ma le afamita le maulunga. Mai ngani ngā fale mo ngā sami saute mo le sola vai ia le hangi le mata polu savili mai i sae. Lua sulima le taulu sulu kilomita le itula o ngādu mau mai lua le lua ma le afamita le maulunga. Ai mo antai au o le hangi le vai to lau savili mai mātui sae. E sulu lima le lua sulu kilomita le itula ia o ngādu mauma e lua i le lua ma le afamita le maulunga. Here's our morning issue forecast for Samoa. This is recorded at 5:30 this Monday early morning. Situation in converted zone with associated showers and thunderstorms remains within the vicinity of Samoa. Advisories and warnings. Heavy rain warning remains in force for all land areas. Flood advisory remains in force for all rivers and vulnerable low-lying areas. Wind advisory remains in force for all land areas of Samoa. For both Polu and Savaii for today, isolated showers with periods of brief heavy falls and thunderstorms, expect gusty winds during showers. And for tomorrow, isolated to scattered showers with periods of brief heavy falls. And here's our morning marine forecast situation. Moderate easterly wind flow affect Samoa's marine waters. For the North Marine waters for today, easterly winds of 30 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for tomorrow, northeasterly winds of 20 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for the South Marine waters for today, easterly winds of 25 to 30 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for tomorrow, northeasterly winds of 15 to 20 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 or 2.5 meters. Out to lengal down to the time will turn to no, yeah, a bay on Famawina Malipo Tia Mail official by Tal Tali to La Lima, but to see Mali Afal Lima, Ile Vavia Day. Talawani to Kalama Lawar Sui for Maduia, yeah, was Malo Fa Fonga. O le reporti lanta mai fo ile nei il tala tau ia mo o toto ke lau ile nei vaenga o le tai au ia o se vaenga peang ma le ea lo a fia ile anta no betai o au sa vili mai sa ele of ti ile anta to lau vaenga le tau mo te lau se ia ulia va luanga o le boan hanei e ti munga ni su taimi fa pena i wile ma fa ti le iai fia lolo fa solo ina ma le losi se vili mai sae. O le sami se fa solo na so ai nga yona tu atu o le ati munga ni su taimi fa pia fo inai wila ma fight tili e ono yai. Here's a morning forecast toke lau. This is recorded at 6 o'clock on this Monday early morning. Situation, a trough of low pressure affects the area. Meanwhile, an easterly wind flow prevails over Tokelau. Focus minute tonight for Tokelau. Occasional showers and isolated thunderstorms. Moderate to freeze easterly winds. Moderate drives east and for federal over Tokelau. Occasional showers and isolated thunderstorms. E alena ole au talenga lena ole reporti la ta mail talang tamo Tokelau. Ya e pe ona fama wina mai el officer ba talu ben sula bunudei e le nei fo itai au ole asong fua. Ya moni e malanga fa te tele lava le bulenga ba le ufainga le wenga officer ba talu ben sula bunudei ya le ota otol ta tonga ba wasila fia e le ngato Samoa o Tokelau talal tau peno yai le nei tai ole asong fua. Tata se me santo fa vivianga ya manu le vaveao tau sangi lunga funga la au ma le ovebese le Samoa Pearl of the Pacific mai elo tanto fa tunga nei tato se atu i le uruai fa salawino tanto telefon mai vai fanua. Manu ole vaveao tau sangi funga la au ai ala ufuita Kaiba o mafau fau Talu olo upopole Ite i uwale tau lau Taulu uwale uku Uwale aule ina dialu Aue, aue Se i fai mai sau uku E tua ini mai
kusata pai male mau a mene iluna ai atu loto ona osa utukua inana e ilino utumau ai ali na utuma awe pai mai sau Etua ini mala, etua imanu, sakunala upele, kau sinai kumai malu, seidu mane ai, tama ole nungu, awe, pai mai sau Etua ini mala, etua imanu, saupunala upele, kau sinai kumai malu, seidu ane ai, tama ole Taimiluan tine vaingol tayao le o taton neli tula fitu ya tato se mai ile wai fasa la down to tato telefone le nei tayao pe ona tabre na sunga matau aina isako. E toi whaatalofa le tātou atunu u, ai alo mai lua o se whapupunga o talafou mai vai whanua ua mai atu o whaatasia, mō lau whaafafunga anga i talatu mua, ua poloa ia le komisina o loo ia i le taimile nei ale mtanga rwinga o leo leo whale pui pui ma leo la toi futa ida, e le taita ia le malo, ina ia tu watu le lipoti aloa ia i le atoanga whaamtalanga e winga i le mau wai o le soifua, o le sa tini leo leo ia e vile paulo ekueni le sami. Na saunua le afionga le palemia i le whiloa inga malavasengo o tusitala i le aso whareile, na whailua atu na komisina ia te ia le whaalavelave i le aso na tupuai, ma ia whesilingia i loa le mata upu. No fisiri komisina, pesana i loa ina, le mission lea, le operation lea, tari al komisina, ele i longo ina ia. Siri na lua, pesa faini ofu whaola, ma mea i le teimi lea, o le tali al komisina, o le tala le na la tala noa, le sa fe ausi mai tai, ele ai. Ia, o le tala runa rua, o lan mafu anga na lina o, sa longo al komisina, o le tali le ai. Ia, o la lai a ao leo leo le teimi le nei, suesue nga atoa po lan me na lina mo na mafua na alu le operation le sami. O le vai teimi susu ma le lolo wa wingo le tau, na ave i le whautuanga ale matanga rwinga o leo leo i le mamalu le tunuu, ina ia tautua na le saunga le mu ma alo e se mai i vaenga e la matia ngofia i le soifua. Ai peita i le vai aso la valea na tūla i mai i le whaale tonu, mai uai ina whano le soifua o le malu le malo. Na saunua le fionga le palemia e au o nau i ili le lei tue o no maua i se whaamtalanga moni ma anoa e tusa o le whaafitauli. O lo tali tonunga, o li i leo leo, ma au vaa sailor marine va pe maritime leo leo, o tangata wa o ina le. E le te tauna ana yeise tu langa va pe o tau fisiringia. To mai, anga vaa, lunga le sami, o la taune le lunga na whanua, they are well trained people. Mai le te tauna tupu se me va pe mo la tau. Peta, tupu fa me lali. Mai ua maliu fo i le sa vele va. Yo le no bing, o la tau uma sa afia a le fa solo ia tu langa susu enga. A ti loa maua mai ua.
Tātou mawala tala sa o lava. O mawaina o whātonua, o tai umai le marini tai I matautu. Ai uma camera siaki uma polar sa ongol mentupu. Wa tauna yei uma camera surround ele fale terminal ese ele va ma le terminal mai yei ma me fa pena. Na momoli whaamaisenga le malo i le ainga o na o le motusia i o le mafutanga. Ma le na telefo ilo na sao i le tautuaina o Samoa, e ala i le waaia o le saunga le mulau tele. Na tatala e Samoa i le asafarilu na whaitutoa malangalanguina i le whaamana tuina i una ile, o le whengainga whaavai le malo New Zealand, na saini i le nofuanga o ta ua waitangi i le motu i matu o le atunuu. O le ulua I maalienga le na saini i le Talofa Samoa New Zealand i le tausanga e awhe walu se lau whaasefulu, i le wao le tupu Peritania i le nawaitau. Ma ta itai o tangata no umoni o New Zealand, po o tangata Maori e se lia male 5 se lau, e pei lava o Samoa, na ieiti ngā o fuafua I le whaapepaina o le nei maalienga, e le ngata o le ese o le whauinga ina o na o le whaaliliunga o le whaupunga o le whenginga. Ai o le manatu fwoi o tangata Maori, e le ia mana ia le whengainga le nei lo I mata o le tangisa ai o la tautua a. Ma le popole I le puipuinga malua ia te tau e umia ai o la tau ele, ha o whaatele ina I le numero o tangata Europa I lau whanua o New Zealand. E ui lea na sainia lava le maalienga ma wha wau mai e le wholaunga le malo New Zealand, e o mai I le so ma o lo o wha mana tupea lava. I le sauninga na whaia I le whaletani malo o le tau mesina e patipatia I le aso mō le awhiangainga po o le waitangi dei. Na saunu ai le awhionga le komisina maulunga o New Zealand I lo tātou atunuu, I le whaalau tele o le amana I e New Zealand o atunuu o le Pasifika e au fiai ma Samoa, I le lasio a wala. We continue to be Samoa's primary partner in tourism. In 2025 alone, we've supported the upgrade of 9 sites across Pupulu, including the Papapapaitai waterfall lookout on Cross Island Road. The new Sabalalo market that New Zealand has invested 12 million New Zealand dollars into is almost close to completion, I believe, and I'm really looking forward to opening soon. Another highlight of the year was the showing over many months of the New Zealand film Tina at the Apollo Cinema in Apia. Hopefully many of you saw the film by Miki Mangasiva, a Samoan-born New Zealand filmmaker, followed a Christchurch-based school choir on a journey of healing, purpose and Fa'a Samoa. The film was quite a hit around the world and it sparked quite a lot of interest in Samoan culture. And it was in this theme that we brought up this year for you the Auckland Pacifica Secondary School's choir to perform for you and bring you a little bit of that Tina spirit. Na a waisu I le malo, o kamupani ma whaala puta-putunga I Samoa nei I lea wha mui. Ina ua whaia le saunoanga le awhionga le suipa le mia ia ono poto lupe maui au te le paumui nuku one se mo, na ia momoli ele whaawetai le malo New Zealand, una ewi I le manumanunga I o latu ele. Ai ua iai o tātou tangata ua maua awanoa e au maua I New Zealand, masa ili manuia ai I le atunuu. We acknowledge with appreciation New Zealand's continued support to Samoa's development. Our journey from education, health, infrastructure, climate resilience, and economic development. These partnerships reflect not only cooperation between governments,
but a shared commitment to improving the well-being of our people across the Pacific. As Pacific nations, we stand together in confronting common challenges: climate change, economic vulnerability, sustainable development, and the need to empower our young people. We require collective actions. Ai ile wala au lia whaapitoa ai o le au whaipese a whanau o le Pasifika mai au kilani, na au mai ala ngona o le pui ngā le tua i lau whanua. Anga nuu, a toa matangata nuu e pei o na manino le whengai ngai waitangi, e tala whitawi fo'i, ma Samoa. E pei fo ina sila fia o le tausanga e awhi wa se lauono se furumare lua, le ana saini ai le maalienga e atangia ai le whainga pa anga whaale wo, ale malo New Zealand, ma le malo Samoa. Ue sa vai ile au whainga ruenga le to'manga mo e pua ngā tia ato ai masuyo a fio anga lo o fufua la tau teimi, e whaatara no aitina o lo whaatawa la to ulo i le maketi sararalonga, i awala e wha oa tele inai i la tau, ina ia maua se leni. O le tasire nei o polo keti o lo ilalo o le polo kalame, ma le wha malumalunga ua ta ua o le nafutane, o le aunga lava ina ia mawhai o na te te atu isa uanga, e wha asanga i tina ma ta maitai ato ai ma whanau o na o le lava o le wha asoa i a inga. O lo ngā lulu e pea le wha ala potuputunga. Atoa mana pa anga, e fo ia le nei wha awhita uli ua au tausanga o whiangai malu tātou atinu u, e silia ile to awhe tina ua sawaina, ai o le to tele o ila tau i Samoa nei e leo iei se toa, e li patia ai mata upu, i leo ma le to manga ma ua una ia i le polo ke tire nei, ina ia sa ili le fso soani pe a mana umia. O tātou tāla fōna mo le nei vai ngolea so manu e tele fuafuanga, o whenga iei ma le atunu u, i le nei aso o le lolo wa le tau. O le taimule wantine vaenga o le tai ao lea ua se fululua minute leo te inele itu lai fitu ia ua whaafonga fo ile tātou tunu umana i tātou pa anga whalongolongo nei tai ao i le lua i whaasala wina ato tātou talafo mai vai whanua ia nā sātou whaatasia mafonga i nātou le sunga ia matau aina i sāko mai le tātou talafo team. O lona toi au nātou pe atani tu la valu tau nei ia sisio le whapoponga le tā lima i le afiafia le so. Talofa le fionga ya toi malo a Samoa Sam, ya talofa tui pi malo fa aftai, ya malo la vai la fionga le li famsino, aftai te le la va mafta mai anga leifo ile li, ya ila fionga mal fatua male ainga, ya tiute mafaiva mai sul savalinga tawa mata o le nei vai yaso. Ya le o tanto ile aso iva nei le masina February. Ya tulanga pe na yai manatua le o toe au mai foi ia la ta inga o le fiva pona ivi ya vai sele o toe ya unga nei fa na le nei foi vai salona lua ile nei kwata mua ya lona winga tanto umalava matua tanto pita la au ya na ona fa pena tulava ona lava inale to fa mareuta ya tulanga pe na yai to telefo initial fa na le wala usumai ele nei tai ao le mana ele taimi nei ele pisi le wala ele talanta tu lo ele afrofitu anga itu al tala valu fa solo atu ai afal valu anga tala iva taimi pito silia na ona poloka ai
ia whemalanga inga fo I lea tu ma le tu bai sileanga mai I le Apia Park ia maleanga mai oi I le tu faleata ia mai sila fo ia Talofa tai o pia nei fa Talofa tu I le sungai kapiteni ma uvaa ia o tātou sa fo I whilawa ina ba ia whemalanga I le tātou tunu I wa moto lua mo te le sala whai mai se tuma nei ia ma lo le tautua ma lo la wadon sai ma lo ngā lue ia mai so I lātou leana alau sumai le wa leono ia mai mo te le sala whai ia mai se lava I lātou weekend lava I sawa I nei mātua ia ma ainga to usu mai tuli mai a onga mga luenga ia le anga I mai wa usu ia a lo la wadon sai sina I po vai vela rola ia po sina sai mini fo ile favela ia tali le ia le malu o taiao ia mai inu sina Benadol pe a fa yona tau la ngona fa niva ia ona le na malanga mai va ia na uma na inu lau Benadol ia ma tau sami lau malu o taiao ia pe ia le ile simen kupu taiao Tana se was tato fa vifianga ia o le sao le webese o teine li ima tamaitai o le lau mua kolisima ulungo le fifi ma li fale tu malo Talofa manu le vaveao Maloto ina, o
fea e usupo ye. Ke o te alua tu pole asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua polo kikian malo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala, awano le leia le si talo sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. Ile whalo loa mo whatoanga, te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alu atu lai le whale komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai lo i tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5-3-1. Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau whesui inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaitia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le official and number 1 currency Western Union. Pe wala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau whesui inga o tupe a le Western Union. Wale wantine vaenga o le tai ao lea ua 2 minute te nei le itu la e fitu ya i le tautua mala unanga ni se ufongo Samoa tu ipi nisi nau tātou whaasalaunga whaapis nisi whaalau i loa Talofa tuai le tātou langalonga sua malosi ya o le tātou puklami Talofa Samoa le nei tai ao ya ma o tāhau whaamawina wo sia le tātou whiangainga ma le pulenga ma le ofenga ruenga le Fexco Company ia ele nei tau sanga atoa ia mauteilo o le whiangainga foi ia e tu woti le whiangainga ua iai ia tātou nanglong sua au tu Talofa tuai le fionga i le pulenga ia mai se foi le au whainga luenga ia i le ala usu mai tiu te mawhaiva ia o le nei tai au ia longo ia inga ia tunu mamau te le vave lava ia o nanga Western Union ia i so se la ia mai se foi o le talafatai sa le longa ia mai se foi o pia nei ia tulanga pia ona iai ia se leni tala o se leni teu se leni lafo pia ora e whaafonga i el tātou whaalau loa sa tu ina atu ua whaafaingo fie ai ia vaenga uma o tupe whaaliliu whai e maua sau tala Amerika po sau tala New Zealand ia po sau tala Australia mai nei ainga ia mai antunu mabau e mawhai ona whaalili wai lau se leni le tupe Samoa ia po le tupe fiti foi vai foi dai ta pena te anga ia tu no mamau ai whaalili wai sau se leni ia o le au nanga le nā le tātou whantupe ia le Western Union so se la ia mai se foi o le lau fufonga fia mamalu o li matamai tai whai ngā ruenga ia se eke ia wa te mā ona fua ia i lo ulu antu tono whai toa ia e o atu e luma le kiu whai e umi se kiu o lo iai to tele na tunu uanga ia tu iai e te o atu lo luma wha mai morning ia whai o leo uli malo wa ia a watu e leo le IT ma vanga uma li city ia o le lato service po le lato o nanga wa talo watu tato nangalong so au tūle na ia ile tātou puklame Talofa Samoa ia mai se foi ole itu la mole au mātutua ia e pe ona ia tātou puklame mo nai te mamarai tina ile tali tula tolu i awa uli o aso te tasi Talofa tani tātou pa angana buteli sila fai good morning ma lo la wad srifu maruia Talofa atu ile tamai aso tumua ina sila valu ia whaatalofa atu le fionga ia foa ina i lalo malava whaatalofa atu fo i le tina ia anta le lei masala atu ainga le tofa ia mai lolonga ia o le uso ia moria mana ia ainga whaatalofa atu i le sunga ia anta vete masala atu unga lulue ia na fo i wa matamata ia tā pena penanga le nei tai au talofa atu le sunga pali
Ya, mai se fo'i o le faltua masalanto o unanga ina le Rosalote. Talawanto le suka salesa. Ya, masalanto o whainga wenga tāpenanga masandi a wale. A matali o tiute mawhai wal nei tau ina sale longa. Ya, a whai te anga ia ni sale longa. Ya, a whai anelea ina ia salesa. E maua ile maa luol tai au. Ya, maua tau maftango lea uli. Ya, e mawhai foi ona sia ki ai ia vaenga o lou awala. Ya, tulanga pe ona ila to o nanga fal enga mal fal pau. Ya, ma lole soifo manubia. Talofa toi foi mamalo au ta vale lunga lan tele. Ya, ma lo lava lo sai ma lo fato toa. Tiu te mawhai vai pe ona iai. Ya, le nei foi vaenga le tai au. Tata se mastato fa fifianga luas fulu ma le 5 minuta le tene li tulai fitu. Ya, e le nei tai au. O le tai au lava ila so fua. O le mawale o lo fia mai le li ma ta pena fia mai ngā luenga ma tūte mai se wa onga o le nei fo iaso.
Le polkalame lo ofisi o komisio ngā ruenga le malo, Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tōna le whaatinonga, ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele, ma ia whaamalo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo, ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia, ale mamalu o le atunu, e alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai, ma le mamalu lau tele, o le naunau ta inga, ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia, ma le whaamaoni, e whaamania ina e so se tasi o le mamalu le atunu, ilona vave, ma le lelei ato otoa, ma o nei swinga uma, e a matamai ya oe, whaama ite swinga lelei, Talofa, ma le laufufonga fia.
O le whawhiwhianga na le vaenga le tai ao mai le ovebese a le whaiwhai isi ma le sau maa lua le tai ao. Ia, ina ua se mai le vai lua ti o lea ua toe lua se fulu ma le 5 minuta le tona talia. Ia, o le tula e valu. Ia, e le nei tai ao. Vatala vatu maa lo le usu. Ia, maa lo soi fo manuia le nei tai ao maa naia. Ia, fōlinga va aia e pe o na iai. Ia, ma le au le lei o le nei aso. Ia, o tātou mona mawina i le alofa mle anga le lei o lo tātou atua. Ia, whaatala vātou nei tātou paanga Amerika Samoa. Ia, i tāpenanga fo i o sauninga lotu o le nei. Tai ao le aso sa ia tau tau. Ia, maa lo lawa le soifo manuia. Ia, maa lo fo le soifo maua malangi mama. Ia, anga leile li i lo fina ngalo. Tāpenanga fo i tala ia. Whait toa malu tāpua i lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. Ia, whapena o nauru whale foi. Ia, whala e le langi loro vi inga i tatawai. Ia, tō fo i leo so tō matu pala whale nganga tawar mai. Ia, i au na le tua i lea malu ma lea i ka le sia. Ia, whaatala wātul tātou porklami nei tai au. Ma lo lawa le soi whamanuia. E le lei lawa le tali o lau malu o le tai au. Ono e anga ia i lea sau ni ngā lotu pe umi pe pupu. Ia, ai le se mea e whapapole na ilo fina ngalo seki mea uma. Tutuila mamanua. Tala wātul tātou porklame ma lo lawa le soi whamanuia. Tala wani toke lau. Ia, tala wātul le sunga ieti. Mai se olfal to ia upu. Ia, manai pānga uma lawa toke lau a tafu whakao whamanukunonu. Ia, good morning. Lo lawa le soi whamanuia. Ia, ma no ful whafunga mai le nei taimi o le tai au ia tau ina. Ma tau lea ualangi le lei. Ia, ai pe ona lo ngoa tātou e le tātou a report le tala tau. Ia, ia nei fesuiso ia ila iti fo ia e le o se vae ngai whapole nai tātou. Ia, tulanga pe ona e le tātou tala tau wa tala vantu. Ia, ma lo lawa soi fo manuia. Ia, o le tele ia male anonoa o lo o whaala lava ia le pule al tamaita i pāle mia o Japani. Ia, mai se ai o le tali ai le antano o se whai unga mau tutu, mana mau tino o le whainga palota pe o na vevesi ai nā tuno. Ia, tulanga pe ona iai. Molo o lo tāpena to fo'i o lo whanga solo pea ia whaatala noanga masoala upulenga fo'i a le pāle mia o Israelu. Ia, Benjamin Netanyahu. Ia, ila na singa i le malo tele o Amerika. Ia, modisi fo'i o whiutanga inga. Ia, e pei ona talanoina. Lea whaapea mai ai. Ia, e le o mana o whaile whilo inga le lungos telefoni. Pe whaungaina ai, ia malo si anga o interneti. Ia, i nei ona po o le talanoanga ma le whilo inga lea le finangano ia ia ne Netanyahu face to face. Lono winga pe e fallinga mai e whaisina mafa o le mata upu. Ia, lea o le alo tea i lea whilo inga. Ia, Donald Trump ia ma Benjamin Netanyahu e le o mautino mai staimi. Ia, mai se wal tulanga pe ona yesita sio whalawe le ana whasiutia ai. Ia, le silia ma le luas fulu soifua i te tonu o Pakistan e se wanga Pakistana o le pule le ola whapapomu. Ia, le ai e te tonu se malu a o lo whail tapo inga. Ia, ai filo ai tapua ifo a kuai markangaka le sailo na tino le pomu tulong le tai amal whafunga bai. Ia, ma stasi leo sole ngā tula fono pe Yesua malie. Ia, le whaatinonga i te tonu na ia tunu. Ai mai se lawa tonu sa tu te tonu. Ia, ape o atunu uia o Pakistan o Palestina. Ia, ia la tu tal tenunga foi lea a ofo ina lo soifua e te alua ila se me whapea. O foina lo soifua e te alu ma se pomu ia a mai se lawa take lawa ino fuanga i tumutumu i tangata. Ia po ono fuanga fo ia lai whaatino ai ni whilo inga. Ia lona winga. E te oti na i le wha apa ina le pomu le na. Ai ona e sao leo o lo wanganga i le silangi. I le silangi le ilunga tol langi le tato tilo tu ia. Ia la tol na tal tanunga. And that's why e to tele i tangata. Ia e volunteer. E ko inga me whapea. Ia li whapea tātou polea. Ia au tal tununga fo ina lia tunu. Ia lea lai o fo ina tuai la tau
o sa pe o se vai solea ia e tu ainga soli ngā tula fono a mai se lava ia o fe ese inga lava i tutonu atu no unei te pela o Pakistana e ia lava fe ese inga i tutonu o la tau tapo inga lesi tapo inga i le akrifa atasi te talitanunga atas e tau fual tangata ia malona talitanunga va mai o au te ifo le masina o au te ifo le na o au te ifo le fitu pe ia tau fa pena ia le va ilinga ukola vaenga le fai bai ia ilunga penga te fa ilangi pe na ili poti ai olona la ona ole mai mau o toi fu le tele o nisu soifua ia e te tonu o tu ainga sole ngā tu la fono nei o le pule le ola fa papomu ia ma vaenga ia pe ona iai ia le tato li poti ia ola walunga pea tala i longo ao si atali ile asu tolu tau sanga i tonu le malo Australia ia pe ona sila fia breaking news na lea na sau e lungo so penga te wha ilangi lau pepa umo penga te wha ilangi last week por vai asan se vai today ia le na nginga mai ai matua i history matua i ta mau ma fa mawina i Talofa Solopito le ngata Australia toa ia o le Talofa Solopito fo i waiaitus to singa le autautai Australia me se ila to e whainga ruenga i lunga whaangota ia o ila to e whaasee ia mai se fo i Talofa Solopito ile la langi atoa se fulu ma le tolu tau sanga ia au mai a le whai tula e matua i le mawhai nguka whaia ka i ka penga le se fulu a mi nguke ka whaarongo aku ia wakwa le ai e le mawhaina ta au le whai tula pa o le manai e vo ia le tau tinonga sia atali ia walu whaarongo aku le lava wa kaule o vai malima au whaau peupea ia tau maua sona malosi to e whaau le au ia whaau peupea ai manai o lana tau tinonga va mai wasn't him e le onga ia lenga mafuai o le malosi ia ma le mana o le atua na mawhai ai ona o le tini lana au ia i le mea lenga takiri ai whai loilo ia a mai se fo e le nga ia atua i le au lavea i mai le ola lon tina mo na siblings to olua le sai ai at manai o ia o le saunoanga sitina. It was a very difficult decision nga fai. Ia o longa mafufau nga iai pe tu ulan tama le sultolu tau sanga i le mea lenga whaau pe ai le siana whanau lai di to alua. Pea pe ngofo e le li i le sultolu tau sanga wa ai ka meiki e se a au nga ia. Ba te mafufau i fosole. E le loa pe a au mai le kua ai whaaliu mai wale ai siana whanau. E whainga tāi o lana whai unga na whai atua ilo nā tali ilia. Au ai, ea, e whai aku vai lai ka ngō lai whika vo inga le, wow, i le matautia o le atua, makua i tūlau lau tā matua i tā pungi uma e le nganga o le li i a nguto i a whi ai o le sami. O malia i a wai le se, e le o se whape o se makawhanga le nga iai, matua i tele tu susinga o lea ua whaia nga i le vaenga le lesa tu lai mai e tono Australia pa whaapatai fu i le li i wai e le i tupu mua fu i nei Samoa se vaenga wapea ia mai se o inisio o atunu o lalang ia e se tamai titi i lalu sfulu 5 tau sanga na matua ia ai au le whai tu la minute ia ma fai na fasau i nai lona tina ma isi ona teila iti ia par faftai le li o lala o manuia o malatou ia o lo o tilo o le vaenga la lea la ua tilo ai mafa ia le ngai o inga fo ia Australia i matawhanga lava e mai se o le whaau popo nisa la tau vaa whaola ia ma whaau popo nisa la tau wha lawi loa ia o lea fo ina o iai mal fuafuanga fo inga le e tufa uma ia ni ofu faaola ia mai se fo o masini manava ia o mea au i ainga uma ia mai se ai e pe fo nga le pe fo ringa mai o lea la ave wa ia ia vai nga fa bitoa le e nafa ma le puipuinga
o ngasani. Ia, o le ala le amata tu uma vaenga na. Ia, i le mole anga inga iluma. Ia, wa o lea o le vaenga le sa tula i mai sia tali isia su tolu sanga. Ia, tele ani manatu le leina whanau mai ai. Ia, mo le saunga le mula o tele mai se le anga inga iluma. Ia, o Australia lan tau ia ma le saunga le mu o nai o lan tau tangata. Talofa. But it's history. Makua i makau kia. Ajara wantu e la tau na wanga mai nukuna tele nei vaenga le tai au. Good morning, ma lo le usu, ma lo lawa the street for manuia. Tatu se emba stanto wa vifianga. Ea, o le au vai besi le kolisi maulungo le fifi ma li fa le tu ma lo talofa. Ea, ina o se emba vana wanti lea ua to es fulu ma le wha minuta le tun talia le itu la valo.
le whawhiwhianga na le vaenga le tai ao, mai le o mese le kolisi maulunga le fifi malifa, le tu malo talofa. Ea, na ua se malavalu wati o lea ua toi se 10 minuta le tona ta lea. O le tu le valu wa talofantu le tamaya mo malo, mse lanto o inga nei whalea siu. Ea, wa talofantu i fo ile fionga i le au bepetele. Ea, ma le whaletua mse lanto o inga malo le usu tiute mawhaiva. Pule anga manu le imwhai pule whaletoma tausi. Sa wa mo tama ita i le malosi le nuu. Ea, e la tau fo i tiute ma o la tau fo i mata whaioie pe ona iai. Ia wai masani e usu mai la au whai ngā luenga. Ia e usu fo i la tau yuta le tala loa. Ia e mai sei fo i o le tūlanga pe ona iai le mato uu ma la use papa. Ia la tau whale langa masani. O i e tonga, o le ini, o le iesai, o siapo, o whala le li, o papa lau whala. Ia o le fo i tāpena le tātou whamati. Le fo i wā. Ia i nei masina i tāpena ngā le whamati pe ona masani. Ia iniso e kāresia. Ele nei tau sanga. Ia, vaenga na. Ia, taifia mai papa lau whala lo matua. E alu ilungo a inga. Ia, taifia papa lau whala. Ia, o le lo matua e whaia lea. Ia, wai ese o nuu ia fio anga i tua ma. Manu tele sala whaile matua i mautu a whainganu. Ia, manisi foi o nuu tūlata i nei le taulanga pia. Ia, lanto whamati masani. Ia, se whaamati o lo mātutua. Ia, le itu pāo whaletua matausi. Ia, se foi ia me tapena ia ile awa luma la tau wea. O whala lili i taifia papa lau whala le tangata. Taifia ta inga lau paono. Ia, mo meo lau aivo ingai Samoa. Lau ia, lau ai ia. Tau mawhitanga. Le si ia i tau mawhitanga. Ia, vaenga wapena. Se lawa la whaamati o nei tau sanga. Ia, maisi tau sanga utuana iatu. O ni se whaamati ia tapena ia vaenga uma walfa atotonga ina le mauta ngā luenga. Ia, patalo watua i sunga i whawhenga inga malata waltua. Ia, mai so e kāle sia lo tapena ina lato a whaamati. Ia, o ni se whaamati e koe whawhau uma le mauta o whaifi au. Ia ia malulu uma. A whaiolesa i ili ia. O laua wa ta oto fo ile ta atonga pena ia malulu uma le whale o whaifi au. Ia malulu le whale lau lotu. Ia, pe ia malulu fo i whale sala tau ia. Ia, o nisi o whafau le ta vale. Ia, tele lava vaenga pe toi whafau ma lava le whale ta puai. Ia, ma vaenga wa pena. Malo atu i le whale toi ia lolua. Ia, ma se lata wa mafutanga ia malo lava le tapina pena. Malo fo i le pele ngau ngā luenga. O whaamati. Ia, e te whaafonga matata o whaalongolongo ai. Ia i tu ai ngā whola sanga whaapena. Whaaftai le pelenga o le ngā luenga le atua. Whaaftai le whaifia ngai ngā le lei. Ia, ina ua masi ia tu whala si ngā tāma. Ia, o te loa ila ia se isi e alo tamala ia i tu langa whapena. E bai se fo i o tau langa tangata tu lou. Ia, pa ia o le atua. Ia, e le isi a ingai. I le fia to i lalo i ni latu taulanga tangata. Ia, tulanga pe ona i tāpenanga watala watu i le sunga whawhenga inga i a pasta pemelika ma watu i a whanafu. Ia, masala tu a inga i na i nukfau. Ia, ma lo lawar so i fo manuia nei tā, manuia tele. Fofanga pe ona i le aso. Tala watu i le tina matu i anela. Ia, masala tu o whainga luenga i na le supermarket a whamacho. E nai uloloa, vaitele, ia o sali moa, mai se waifunga lei. Malo le usu, malo lawar so i fomruia. Ia e tiute mawhai vai pe ona iai, ia le nei vaenga o le tae au. Tala watu fo ia mane. Ia, mai se vai o li imta maita i le lopoma, skula ati so svaenga lopo wai. Anga lele li i tiute o le nei. Ia, so se maldado taimi, le o toi ono minuta le tona ta leo le itu la valu. Na ia tātou whawhiwhianga musika. Ia, tātou se atu le pe a tāle valu. Ele toi whaasalawina o tātou telefau mai vai whanua.
se fa alifita musoso wa osa we fai moso otama matene siva mai ile bese malie awe otama matene siva mai ile bese malie Samoa is a family for Tamusoso, who are also with my moso. Otama, Matene, Siva mai, ile bese malie, away. Otama, Matene, Siva mai, ile bese malie. Yeah, man. Esa waita Evana ila la faumanu Osiamu uenga maluku Otama fana wa baisu Aiyano aina Esa waita Evana ila la faumanu Osiamu uenga maluku Otama fana wa baisu Viviana musika so fefilo ye neva ngale tayao mai le webese tam vayoso sons of vayoso ya ina wase man valu wantile utato no name le to la valu was my fa fonga to fa sala wana to tanto telephone mai vai fanua ya be ona tabra ina le sunga mato ina isako ile nei tayao. E toi whaatalofa lu tātou wa tunuu, ai alo mai lua o se whapupunga o talafou mai vai whanua ua mai atu whaatasia, mō lau whaafafunga anga i talatu mua, ua polo ia le komisina o lo ia i le taimile nei ale mtanga ringa o leo whale pui ma leo la toi futa ida, e le taita i le malo, ina ia tu watu le lipoti aloa ia i le atuanga whaamatalanga e winga i le mau wai o le soifua, o le sa tini leo ia e vile paulo e kueni le sami. Na saunua le afionga i le palemia i le whiloa inga malavasengo tusitala i le aso whaile, na whailua atu na komisina ia te ia le whaalavelave i le aso na tupuai, ma ia fesilingia i loa le mata upu. No fisiri komisina, pesana i loa ina, le mission lea, le operation lea, tari komisina, ele i longo ina ia. Silona lua, pesa faini ofu whaola, ma mea i al teimi lea, al tali al komisina, al tala le na la tala noa, le sa fe ausi mai tai, ele ai. Ia, al tala runa rua, o lan mafu anga na rina o, sa longo al komisina, al tali le ai. Ia, o la lai a ao leo al teimi le nei, suesue nga atoa po lan me na rina mo na mafua na alu le operation le sami. O le vai teimi susu ma le lolo wa wingo le tau, na ave ile fautuanga ale matanga ringa o leo ile mamalu le tunuu, ina ia tautua na le saunga le mu ma alo ese mai iwa e ngai la matia ngofia ile soifua. Ai peita i le vai aso la valea na tula ima ia ile whaale tonu, mai uai ina whano le soifua o le malu le malo. Na saunua le afionga le pale mia e au o nau ili le lei i tue o no maua i se whaamtalanga moni ma anoa
e tusa o le whaafitauli. O lo tali tonunga, o li leo leo, ma au vaa sailor marine vaa pe maritime leo leo, o tangata ua o ina le. E le te tau na yeise tūlanga vaa pe o tau fisiringia. To mai, anga vaa, runga le sami, o la tone le runga na whanua, they are well trained people. Mai le te tau na tupu se me vaa pe mo la tau. Pita, tupu vaa me labi. Mai ua maliu fo i le sa vele va. Yo lo no bing ola to uma sa fier fa ale fa solo ia tu lango susu enga ti lo ama ua mai ua. Ta to mo le tala sa o lava. O mo voi no fa to no o tai mai le marine tai I matautu. Ai uma camera siaki uma polar sa o ngol mentu. Wa tauna ye uma camera surround ele fa le temino ese le fa ma le temino mai ye ma me fa pena. Na momoli whaamaisenga le malo I le ainga o na o le motusia I o le mafutanga. Ma le na telefo ilo na sao I le tautuaina o Samoa e ala I le waaia o le saunga le mulau tele. Na tatala e Samoa le asafarilu na whaitutoa malangalanguina I le whaamana tuina iuna ile o le whengainga whaavai le malo ni sila. Na saini I le nofuanga o ta ua waitangi I le motu I matu o le atunuu. O le ulua I maalienga le nei na saini le Talofa Samoa New Zealand I le tausanga e awhi walu se lau whaasefulu. I le wao le tupu Peritania I le na waitau. Ma ta ita I o tangata no umoni o New Zealand, po o tangata Maori e se lia male 5 se lau. E pei lava o Samoa, na iaiti ngā o fuafua I le whaapepa ina o le nei maalienga. E le ngata o le ese o le whauinga ina o na o le whaaliliunga o le whaupunga o le whenga. Ai o le manatu fwy o tangata Maori, e le ia mana ia e le whenga le nei lo I mata o le tangisa ai o la tautua a. Ma le popole I le puipuinga malua ia te tau e mia ai o la tau ele, ha o whaatele ina I le numero o tangata Europa I lau whanua o New Zealand. E ui lea na sainia lava le mahalienga ma wha wau mai e le wholaunga le mahalo New Zealand, e o mai I le so ma o lo o wha mana tupea lava. I le sauninga na whaia I le whaletani malo o le tau mesina e patipatia I le aso mo le awhiangainga po o le waitangi dei. Na saunu ai le awhionga le komisina maulunga o New Zealand I lo tātou atunuu, I le whaalau tele o le amana I e New Zealand o atunuu o le Pasifika e awhiai ma Samoa, I le lasio a wala. We continue to be Samoa's primary partner in tourism. In 2025 alone, we've supported the upgrade of 9 sites across Pupulu, including the Papa Papaitai waterfall lookout on Cross Island Road. The new Sabalalo market that New Zealand has invested 12 million New Zealand dollars into is almost close to completion, I believe, and I'm really looking forward to opening soon. Another highlight of the year was the showing over many months of the New Zealand film Tina at the Apollo Cinema in Apia. Hopefully many of you saw the film by Miki Mangasiva, a Samoan-born New Zealand filmmaker, followed a Christchurch-based school choir on a journey of healing, purpose and Fa'a Samoa. The film was quite a hit around the world and it sparked quite a lot of interest in Samoan culture. And it was in this theme that we were brought up this year for you, the Auckland Pacifica Secondary School's choir, to perform for you and bring you a little bit of that Tina spirit. Na a waiso I le malo, o kamupani ma whaala potapatonga I Samoa nei I le whaamui. Ina ua whaia le saunoanga le awhionga le suipa le mia ia ono poto lupe maui au te le paumuri nuku one se mo, na ia momoli ele whaawetai le malo New Zealand, ona ewi I le manumanunga I o latu ele. Ai ua iai o tātou tangata ua maua awanoa e au maua I New Zealand, ma sa ili manuia ai I le atunuu. Manamo
acknowledge with appreciation New Zealand's continued support to Samoa's development. Our journey from education, health, infrastructure, climate resilience, and economic development. These partnerships reflect not only cooperation between governments, but a shared commitment to improving the well-being of our people across the Pacific. As Pacific nations, we stand together in confronting common challenges: climate change, economic vulnerability, sustainable development, and the need to empower our young people. We require collective actions. Ai ile wala au lia whaapitoa ai o le au whaipesea whanau o le Pasifika mai au kilani na au mai alangona o le pui ngā le atua i lau whanua. Anga nuu, atua matangata nuu e pei o na manino le whengai ngai waitangi e tala whetau i fo'i ma Samoa. E pei fo'i na silafia o le tausanga e awhi wa se lauono se furumulirua, le ana saini ai le maalienga e atangia ai le whainga pa anga whaale wō, a le malo New Zealand, ma le malo Samoa. Ue sa wai ile au whainga ruenga le to'umanga mo e puapua ngā tia ato ai masuyo a fio anga lo o fufua la tau teimi, e whaatarano ai tina o lo whaatawa la to ulo i le maketi sararalonga, i awala e wha o a teleinai i la tau, ina ia maua se leni. O le tasi le nei o polo keti o lo i lalo o le polo kalame, ma le wha amalumalunga ua ta ua o le nafutane, o le aunga lava ina ia mawhai o na te te atu isa wanga, e wha asanga i tina ma tamai tai ato ai ma whanau o na o le lava o le wha asoa i a inga. O lo ngā lulu e pēr le wha ala po te putunga. Atoa ma na pa anga, e fo ia le nei wha awhita uli ua au tausanga o whia ngai malu tātou atu nuu, e silia i le toa whe tina ua sawaina, ai o le toa teleo i la tau i Samoa nei e leo iei se toa, e li pati ai mata upu, i leo ma le toa manga ma ua una ia i le polo ke tira nei, ina ia sa ili lefso soa ni pe a mana umia. O tātou tāla fōna mo le nei vai ngole aso manu e tele fuafuanga, o whenga iei ma le atunu u, i le nei aso o le lolo wa le tau. manu te nganga nai o le tae au. Ave o le la hoa putia po i kuau. E sau malu e wha susu i laua la au. Sa sala le punga la au matala uau. Tio fo i Samoa whai o na tae au. Te amatanga o le aso whao popo o le o langa. Te tae au nai matani uwhea ngai ma le ata. Te tala le lei ua so ai nei Samoana.
sua mani e o le vine ula Mapauponga o le lupe lunga o le moso o i pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E asofo ua poa ina i le Samoa moni Tio fo i Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa au popo o le olanga Le tai au nai matani u fea mai ma le ata Le tala le lei ua so ai le Samoana Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa au popo o le olanga Le tai au nai matani u fea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai le Samoana Tio fo i Samoa fai o na tai au Le amatanga o le asofa au popo o le olanga Le tai au nai matani u fea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai le Samoana Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe wha mamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i titia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e #1 currency Western Union pe wala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i suinga mawa e o tau fesuia ingo tupe ala Western Union. Tamile watine vaenga o le taiao, ia, o lea ua se fulu ma le 8 minute leo te inele i tula e valu i le tautoma unanga neel si fongo Samoa tu ipi le nei taiao fau. Ia, ua mai e fo ele toe whaasala unanga tatu talafau e pe ona whaafonga mai ai. Ia, ia tatu talafau na mai vai whanua, ia, mai le sunga mato aina isa ako. Ia, whaatalo vātu i le sunga ia eti tasilimu. Ia, lelo mafuta mai kalai stete, ia masalato ainga, good morning eti, manuia tele ne yaso. Ia, whaatalo vātu i fo i le sunga ia Paulo Ioane telesoma. Ia, kia ora tafili, malole usu, ai lava o tosol pito ia afua maui. Ia, le lopeto i titi taunu maile. Tau whai a mau il nei tai au tātou polkalame. Ia, whaatalo whaatu a Paulo. Ma lo lava soi fo manuia nei tai au ma lo fo ile usu.
Ia, whaatara whatoi fo i ele manatu. Ia, to tele nei whanau wa onga wa to ai tau nuu fo i la tau whale a onga. Ia, e pe ona iaile nei tai au. Ia, wha maa loa tu lawa le ona sai. Wha maa loa le usu pito la au fo i nei mātua. Ia, tūlanga pe ona ele moli ato nei whanau i la tau wa a onga. Ia, toi fo i atu. Ia, maisale nei aso a matalawa ia. Ia, tūlanga pe ona iai. Stala la tamai ta penanga le tau sala o Samoa. Ia, i le fionga ia ilinga noa, whianga i malii, soti mapu, ia, tūlanga pe ona iai, o loo mai tauina lava ngā lulua le taftaulu lea, o le fionga ia litara, ia, o ilinga noa, ia, mai se fo il tau sala America Samoa, which is o le au le lei o la tau tāpenanga i tele lava o la tau whaalau i loa ia ngai whaatasi lava, Ea, le tūlanga iai le ngata fo i la wa nafi le aso sao la tau lotu mua. O le lotu mua lea talu ona a mata ia tau mawhainga fo i le pre-patent. Ea, a le Miss South Pacific, po le sa ilia lea, ea, o se tau sala o le Pasifika. Ea, tūlanga nai pe ona iai le mai tau atu maltili tau atu. Ea, i tau mawhainga, lai maa nai a matua i seki lava mea uma. Ia, tālu sia fo ili tāpua inga la tātua tuduu, tau mawhainga la fionga ia ilinga noa, ia, i le sa ilia leo se tau sala, ia, o le Pasifik, wa le naso o mai ia pale mai, ia tātou, ia Samoa, ia, so o mai le Samoa, sao ia moe moana, so o mai Malitara, ia, o le nganga fo ili nā, wa ili ai lava se tamaita ia ngā iwa pia e finau uma mole tūlua ma le nei, e finau uma lava le pale, pale le Pasifika. Katara wātu le sunga ia mole mawola, ia, soi fō manuia le nei tae au, koli, keilo waka whewhea, iaka ie, e o mai e lunga mō mea waka wenga o kingi po, ia, katara wātu maa lol soi fō manuia, Ea, malo le usu. Se malea la valu wati le ote le ua lua minuta te ene leitu la valu staimel tau nei. Tato wha atala noanga ma le fale tupe ma le au unanga le Fexco. Ea, e wha maio i o mai, vaenga umal lato au unanga. Ea, e pe o na langalang sual tato proklame Talofa Samoa. Ai, ete sila fia ai, o fea ia lato la, e fia la, fale tupe le Western Union, o fea tonu e te anga iai, pe fia la i nei tala whata iopia, mai sio sa la whai, ia pe mawhainga kala i se pension e pele ai, pe mawhainga whalili wai sau tu pe New Zealand whata i tainga pele ai, o vaenga umanai te tonu le au nanga po aho i taimi te tala ai, o a taimi te puni ai, ia e maio ia uma, ia o le taimi e whai il tato wa whaatala noanga, ia, ma le vaenga le Fexco il nei le tai au. Katara wātou le sunga ia tasi masalato ainga ino oli America Samoa, ia, mai so enai tātou paanga i te tuila mamnua, ia, pe ona i tāpenanga le nei asa sama, lo lava, lo ona sai ma lo fo ila lausu tāpenanga masani, mai a fo i a ngā sisenga ma pulau le suavai, ia, awale tāpenanga mo sauninga lo tu anga leile lii, ia whapena o nā ngā ia toi tāpo inga le nei tai au. Ia mona i tātou pa anga i America Samoa, ia ure mauvo i sāwa noa ngā ia toi saudi ngā lotu, ia po nā fo oele la nofo le whale kuka, ia mwhawela ngā senga, ia po nā whiwhita i tunga mga luenga batutul nei asa, ia tātou lolotu le whawhiwhianga nei mo o tau, mai le ua bese le Aotearoa, ia ale Kalisi Worship Centre, mai Christchurch, o i ovarahi o ia le tātou whaamalo lo sili.
to ina. O fea e usu po ye. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongol vai ngā lua polo kikian malo. La foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala. Awano le leia le si taro sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. I le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei. Masini anga tā o oi e kuai. Tai te le lava. O te alua tu lai le whare komiti taro sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele whapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo inu numero telefoni 225 251 o whapea sa le longa i le 5 Pe asi fo ilunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Whawhiwhianga ne vaenga le tai ao, hea, sinora, pe ona whawhiwhia antu ai, ea a tātou whaasalaunga nei fo i vaenga o le tai ao fau. Whaatalo whātu i le tinai a vailoa, ma se lātou ainga i nai no whalii, ea, morning mama manuia tele le waso, a talo whātu le sunga onsi, ma se lātou company, ea, i nāli Jan Sam, tāutu ma lifa, ma lola la usul nei tai ao ma lo lava ea mo tiu te mawhaiva wa fo le tautua ina lo tātou tudu ea tūlanga pe ona iai ia wha moli mai atu no mamau containers o pailake ea ma tātou wa wha moli mai nei tātou tau ainga ea wha tala watu ma lo lava le ona sai nei tai ao a tala watu i fo i le sunga ea ma lo ea le vaenga na le LTA ma se lato o whainga aduenga ea ma lo le uso ia dav ma se ho e le
tamam to ia antema ia maselato ofisa ia malo lawal sei fo man wiel nei tai au talo vantu nei tatu paanga I toke lau ia talo ni malo lava pe a fai o lava to a e maua mai tatu fasalonga o mai tawina tulanga pisi malfufusi fa malanga inga luna tele nei tai au talo vantu I fo le mtanga wenga le leo ia li imata mai tai malo la to tiu te fai lunga le tele ia tele lava wa e va ai loa le ali malo lunga la voltele no winga le fa ngai na tato moli fa sinoala ia ai taula ai umalau sila ia ile leo na ilumo le lunga la voltele ia awale fa foi na le mai mal fa so le mai ia o fe malanga inga le tu male tu ia tu langa foi pe no su ia il tala tau le dei tai au ia on sanga le mu na vai avi el fa mo tulanga pe ona yai pe ona vai aso nei ia o lea ua ta oto ai ia e a mata uma ia mata upu wa ona vai aso se vai atu nei ia o mea vinga e orientation sa ia po o fa mai a umai na fa e nei fa na fo ia mai so vai nga uma ia o Utalale University ia fa mai ai fai IDs ia o tu sia onga ia o lau kalena le ala ya nga isa o tua nei usu sa o ale tamai titi le na mta mua pe na fo ile tele wa onga ya o le uma tu na va yaso tu na ya tu sa tau fa tu langa ma fa so le fa va senga fa ya onga ya ma fa ilo fo itamai te fa ya onga le o Samoa o fa ya onga le matematika o lo fa ya onga le ingilisi o lo timetable le ala u ala usu nei tai au ya taimine la o sa fai ia o le peni ma le api lunga le kes ma lo fo ina I whanau le la usu ia ma lo la voltau ma whai a te tau se marwaru ati le ua toi lua sul ma 5 minuta le turn ta leo le itu la iva ia I le nei tai au e o whanau ato pa o mai mua vau vai ane la voltai au ia I talato tato ofisa ia o le la mausi na masele ia wai susu ia I whapena o le taimi o saule ato o timu ia o le taimi fo iwa maua le langi le lei ia o le taimi fo iwa matua I seki lava mea umai e le timu e le la ai tu paolo ia whapena lava ia whamaloa toi le usu ia malolo on sai malo o le whafonga mai a so iwa nei le masina o Februari ia e fo iniso I la tau peana whamana tuina le sosta usanga whaupopo le soifo ma le ola ia e pei ona iai ia le nei a so iwa ia whaamania te le lava le atua e o tau wasa soifua ma o tau wasa whanau ia talu ai ono le whaale tonu lava tato le na telefoni ia wale mawhai ai ona tatala tato wa wanoa masani fo I le wala au mai le malo le tato o tudu ia o lo tau mwhai lava I se vave whaatina na ile atulanga whatara wato le sunga ia lianga taito ia talofa lava le la mahuta mai Hawaii ia ma lord soi fo manuia lianga ia manuia tele ia fai matiu te pe ona ia le ia soi nai Hawaii ia ma lo na valon sai al tato Miss Pacific Islands ia e te sila ane lau pe pana ia le Miss Pacific Islands lua felu ono vai le ole ata o fianga I mali ia e o milau like o vai ngana le o fasino mai e fai ele palota ia mawaile isi award al tato wa tau sala fai lolo lango ia o le tangata e piko silinga kele anga like ia ai mai se fo i o le fai longa winga le Miss Internet ia ngai mawaile special award na ia fai lolo lango a wa tato le o mai fiti support ia fia ngai ia ai o lau like ia e mawaila va noa ia tato sema stato fa fianga stato musika nei tai au mai ala le tanga mo a so Felice Mikaele Música
Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe wha momoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i titia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official le #1 currency Western Union pe vala au mai i le 250 mo nisi wha mtalanga i suinga mawa e o tau fesuia ingo tupe ale Western Union.
Taimile wantine vaenga le taiao lea ua toe se fulu ma le valu minuta le toina ta lea o le itula me iwa. Ia, e le tautou mala unanga nil si ufongo Samoa le 2AP. Ia, e le nei fo taiao. E peila na tau whaamatala tala atu staimi o sola. Ia, le tātou a whailo inga ma le tātou whaltupe. Ia, po le tātou a unanga le Fexco. Ia, e ivo inisi o fesili sa tu ina mai tulanga pe ona yai ia le au onanga lea. Ia, pe ona tu ina tua inisi tātou wha salonga wha lawi loa wha businessi. Ia, ai, e fia le nei tai au e wha ailo. Ia, lea ua so ta imai ma to ai taunu mai foi ia le sunga le tamaita ia po le faltua ia ene leata sa mau. Ia, stasi fo ia sui ma le tātou pulenga. Ia, awale wha amani nonga. Ia, male wha amara malama ina tūlanga ia e pe ona iaile au ona ngā le Fexco. Ia, po le alea mea e ta o le Fexco. Ia, a o le ale tūlanga e pe ona iaila tau fo ia pito la au. Ha talo vatua i lau a fionga. Ene leata le nei vaenga le tai au. Ia, malo la soi fo manuia malo le usu. Malo, tatou tau whai wha malo. Wha malo atu fo i lau. Wha talofa alo i atu i lau. A susunga le te mai ta i o loo tu mai le foe, lau a fionga ta fili. Ia, whawhitai foe le tu awa noa mai foe o noa pisi lava le tai au wa ea o ngata mai ti. Ia, ai whawhitai o loo maua lava le mata o awa noa. Whatalofa atu foe le mamalu o le tātou atu nuu o wha fonga mai le nei tai au. Mai i pulenga i tātou umalava. Lo whapea ona i pāanga le tātou company, i ta matina mātutua, ia o le mālosi o le tātou atunuu, ia mai se foi ia tātou whanau, o lo whapea ona tāpena atu ia o onga le nei tai au. Mālo le soifua. Malo lava le soifua manuia. Ia, se e sauno ia ene le tūlanga e pei ona iai, ia le au onanga le Fexco. Ia, wa o le vaenga lava ia fia whaamanino ma fia whaamautu mo le sila fia ma le whaafonga le tātou atunu. Ia, o le lea whaamalu e ta o le Fexco. O le antou o unanga. Se fale tupe pe se fale po se company. Ina le ona o lea e pe o tātou e tele lava alo le Western Union. Ia, whaafonga mai tātou atunu. Ia, o le Fexco. Hamuna mole. Whawhitai ta fili ta ua tele le fesili lea ona o le pei o le vaenga lava lea e whaane nefu le tātou au nanga ai mai se foi le tau mawhainga le mātou foi au nanga whaare company. O le ingoa o le mātou company o le Fexco Samoa Limited. O le Fexco le whaapupu lea o le au nanga lea mo foreign exchange. I le whaafesuia inga leo tupe mai fafo i so se vaenga lava po so se tu ainga se leni lava ia tu loma mau o lo mawhai o na whaatinoina le tātou company. I le company la lea le Fexco o lo whai ai ia au nanga e lua au nanga pe o le te le na whaangaina e le mamalo tātou atunuu. O le Western Union, pe o na lau i loa ai. Awa le Western Union i Samoa, le wasilia ma le tolu se fulu tausanga, talua na iei i nei Samoa. Ia, wale toi po fo i mala o le ingoa le, o wawea mai ingoa tala noa i totono a inga. Ia, e whai ngō fie fo i mō tātou tangata. Western Union, awa so se vaenga lava le laulangi, o lo iei le Western Union. E le o mamao fo i, le tei mesa iei yaso o mawai. Pia mamao lava pe awa tangata i atunu mabi o Siamani. Ia, o atunu le atu Europa, e o le atu Afrika, ma Asia, ma vaenga mo whapena. E mamao lava. Ai ile au nanga le Western Union. Wale ai lava se wa lata. O whaingo fie me uma wae le o toi whaia le tau tua le peona. Wha peona wha soa yaso o mawai. E oi tua le tu noa, whai mai ia mea tau sami, mea wha pena. O aso ne wa whai le tau tua i tupe. Wa sa ili manuia lo tato atunu i atunu e mamao. Ia lea lawa sau ele se leni. Lea e fisosoani i tato a inga lena. E le ngata i tātou a inga. I e whapea fo i mea uma lava. E kalesia o le nuu, o whalave mea uma. Ai wa whaingo fie uma nei mea. Ona fisota inga ale Western Union. I nei Samoa.
Whapea foi mātunu e mamau. Pe ila o le tūlanga nā tātou au nanga ale Western Union money transfer. O lesi au nanga lo whaatino lava I lalo le whaamalu le ale Fexco. O le whaingoa o le number one currency exchange. O le au nanga lea whaali liu wai tupe. Po le alava po whele atunu. Tupe Amerika, New Zealand, Australia, pe o tupe masani e le I tātou. Ia o foi tupe male atu Europa, o Japani, China, tele ia tupe e mawhai lava. O le vaenga foi la le tasi, a wawa le tasi se atunu o I tātou tangata. To tele foi o tātou tama whanau lea ua malanga mawhainga luenga atu lunga waa. Ese malasi fo ia tunu o lo whapeona awhe tātou whanau. Ia mawhapeona mawai se leni lea a le mawhai na lafo mai, e mawhai o mai malatou, o na whaali liu le tātou au nanga. E iei ma le isi au nanga lo whaatino, ale au nanga la le e patino mo bisinisi. Okay. Le e whaingoina o le business payments services. E tutu salam le au nanga le whaatinoina e whale tupe. Le e tau e lātou o TT, telegraphic transfers. Le lafo ai tupe e awale whaatawina mai o oloa, mai si vaenga ese. I fi whaatawa I ngā lava ia tau pisinisi. Ai tali tonu mo le lautele o tātou tangata o le au nanga le o le Western Union money transfer, tupe whaamomoli I le Western Union. Ia ma le whaafesuia I ngā lai o tupe I lalo au nanga le number one currency. O tātou o loa la le nā le whaatau le I le au nanga le ale Fexco Samoa. Malo whaatai sau noa lau a fionga ene. Ia o le tūlanga wenga le leo te fia fesili atu ai. Ia awa o mātou e ina ia mātou a ta mama tina fo ilea le tala le pensione. E mawhai le tau au nanga o na tala le pensione whaamone. Whawhitai mo le fesili, tā ua te le fesili. O le winga o le upu whaata ua le whaamamafo le tā ua le fesili. Ona e a whoilinga. O ta māma tina mātutua, pe o isi ia pāanga pele, o se isa ili leile upu talawhengai, o isi ia pāanga o lo mā losi lato lango le au nanga lea le Western Union. Ona le tūlanga lea o le tele o whanau, a inga o lo alalai fafo, lea e lafo mai se leni. Ona o mai lea le penesiona, o le vaenga le penesiona, o lo o mawhai o na whaatino le tātou au nanga ia le, o isi au nanga whaopopo ia, o lo whapeo na whaatino le tātou ofisa. Ai e tuu fo ilai le whaitalia, a le tamama o le tina mātutua, pe fina ngalo ai lātou, o lo iai le lātou whiriwhiringa sa o loto. Ai I le whaatulangana o tātou ofisa, e tolu se fulu la a le Western Union, a le Fexco, I totono Samoa. O lesi vaenga wala ia, ona whaatele ma tau mawhai ia tofu, I tu o tātou atu numala, mō ta māma tina mātutua. Ina ia whaingo fie mō lātou, ona anga I ane, e tala lātou se leni, ma vaenga whapena. Peila ole o sina upuna le tūlanga lea, e mawhai o na whai o lo o whaatino ina, ai e tuina I le whaitalia ale ta māpore tina, pe fina ngalo lātou, ai o lo iai au nanga, o lo iai ia tātou lalai o e whaingo fie mo lātou. Malo whaatai sau noa ene, ea o le situlanga fo ila lea le o whaamanino, ia mō mātou nei e tele ana pisi, wai ia me se lau whainga luenga e alo e male weekend, e le se taimi vo ina le savali atu e tatongi le pili o le paipa, pe alo e whaatau male cash power po ia pe tatongi le pili o le whale meli, e mawhai ona iai se au nanga whapenai le tātou company ma tātou la, e mawhai ona pe iai pili ia whatata ingo le pili o le suavai, mawaenga ia whaamal mole ene. Whawhitai mo le fesili. Sa iai ia le sa mawhai o na whai le au nanga na le tutongi na o le pili o le vai, tutongi le telefoni, tutongi ma le mōli e le tise. O au nanga na sa iai sa mawhai na whaatino ina e tātou. Ai o le taimi nei, e le o mawhai o na toi whai le au nanga lea. O le mafua anga o na ngaluenga whaatino. Pei whai o na sila fia le tātou asunu. E iei fo le taimi o te tali tonu foi. Na whaati ngā ulu lava le au nanga ale tātou au waa. O na ua iei le taimi o kani fesili e
e whai. Oka ni mea mana onga e talosanga i nei tatu tangata. Pe i o le vaenga le nā, le ua whaata atia i tatu au nanga nā. Ai se i tā pena le leile whaati nonga o pola kalame e whai ai. O no puipuinga lava i le vaenga le o tupe whea i whaasoli tū la fono, ma whainga whaatera risi. O le tū la fono nā ma vaenga nā. Le ua te le whesuia inga ma ua whapeona wha ama mulu ele au nanga nā. Se i toi tā pena le lei ia polo kalame, ma le whaati nonga o ngaluenga, ia ona toi a matai le se taimi o lumana. Malo whaatai sau no manino lan tūlanga lea. Ai whaamalmoli. Ia le tūlanga lea whapea walaua. To tele o nei tātou paanga lai mai mua mai. Ia ma whaafonga mai foi. Ia o lai foi mai mua mai atunu mamaua. Le alu tātou live i lungo Facebook ma le YouTube. O lai ala watonu manatu apea. Ia si lele la follow kupe ngai Samoa. La follow la le Western Union. Ia lai whaingofie mai la o nanga ene malata waenga. Ya ta itala le nei Samoa le la fomele tupe. O ta pepa mana o mia. E fia o ni vaenga ta pena to ya ule mfai na tala mai ai tua la ta tupe pe a fai o ule sa wele tupe. Ai a fai fo lo tatina. E mafai ta itale le tama lo matua po le atali lo matua na tala le tupe le sa ule ngoto ina mal lo matua fa mal mole lava ene. Whawhetai le ai ofisili uma. Whawhetai e lau sunga ta fili awa ofisili uma ia. O lea ua e whaaleo ina ia le tele ofisili al mamalu o paanga fo ia le tātou company. Ia mai se fo i lātou fo i tātou a ingo lo lafo mai se leni. Ona e lo ia whawhetauli i le tūlanga lea i le talaina leo tupe. A mata atu le se tali mua o lai whafonga mai tātou a inga i atu no mamau. Lo whaia lava lau au nanga le ma le tautua lafo mai tupe Samoa. E le ai se au whainga whaatulanga ina. O tupe le lafo mai Samoa. Mai whafo i totono Samoa. Po o ani tu la fono mari vaenga na e sa ili a lātou le laitu. Ia ona sa wailo la ia au tātou i nei. So se au whainga lava. E tala lava le tupe. A lafo mai fo i la se leni o mea tā ua lava. O le suafa. E fo i lo le tala noa i le vaenga leo o le tulafono lea ma puipuinga mo tupe whawea e whaso le tulafono ia ma whainga whaatera risi puipuinga mai whainga whaatera risi e tā ua ia o le sao o le ingoa a whapea lava o le ingoa na i lunga o lo pepa whaamaonia ia whaonga mai ia ingoa na ia suafa na e lafo mai ai lau seleni e whaingo fia i la ia mea umalawa whaatinonga. O lo ua talia uma le tātou company ia pepa whaamaunia passport, laisene, pepa whaamaunia nupi wha, lo nupi wha, pepa pālota, o ID fo e tangata whainga luenga. Whapea fo i ia pepa whaamaunia whanau i a onga. O pepa whaamaunia lua i o pepa whainga luenga a tātou company o ia tātou matanga luenga le malo. E mana umia lava e tuina atu ma le pepa whaipo o le pepa whanau. O le mafua anga ona. E a mai le pepa le lo pepa whamaunia ngā luenga e ese mamau le ingoa na ma le ingoa le lunga lo pepa whanau. Ai le tātou au nanga ma mulimuri tai lava o tū lafono. E mana umia lava le suafa aloa ia, suafa laua whaamawina whaatu la fono. O awa lava le whaatinonga tātou au nanga. Whapena fwe la le whanau, e mana umia le pepa whanau, e o lua whaatasi ma le pepa whamaunia le aonga. Ia ona talaile o lātou tupe. Ai o lava ama totoe talitonu o lava matoe ia pepa whamaunia le waiai. Ia whaatale fwe la ia se italia ele idea le tātou malo lea. Ia wae maua lo le na, ia umalo fwe whaafitauli tau i pepa whamaunia. I le tūlanga o le talaina o tupe alu atu le tasi e tala tupe le isi o le tūlafono e le mawhai o le tuina atu sa o lava le tūlanga lea tātou te foi la i le vaenga lea o le puipuinga mo mane tupe whawea i whaso le tūlafono ona
o le nau ta inga whawhetai fo i mo le avanoa le sino app. A wā lo langona fo le mawhatia, lo langona fo i le leo o le whaiti o mai le naitu, whaamalu lu atu. A wa iei te me au mai ei tupe a mai suafa o ta mama tina matutua. Ai o le o ngā whatia e lātou, ona tue ngai mai. O le whaite tenga o le kamapani, o le tātou awananga. A whapea lu atu, saule tupe i lo tua, tu lo lava. O nā lu atu leo le tama, e tala mai le seleni. O le whatinonga lau nanga lue senine, o laua whatino mai o le tupe, tu uina i le 5 o Maria Sione. O le mātou ngaluenga, e tu o le tupe, i le 5 o Maria Sione, ele o le tama Maria. Ele o Maria, ele o le tama Maria Sione. O le tulanga mua mua na a leo sita ia, o le whamaoni le mātou au nanga. E iai le avanoa, e tapuni ai le ofisa. Ona o le leo sita ia o ta iala. O le vaenga mua mua na, vaenga lona lua. Ave neira le tupe Maria Sione ia whai Sione. Ai alu atu whai Sione le ato le tupe o le lomatua. O ai o le atu ia i le vale. O vaenga puipuinga. O le mea sa o lava la. A whaina ave se e le tangata whainga luenga le tupe a Maria ia whai. E palasi le ululo la au i le tangata whainga luenga. A whawhetai pia whapea mawhai e mātou i nei Samoa o na sua lau pule. Ai ao o ilunga atu e te le onga onga. O leo e tahua te le o nanga Western Union nei Samoa. A wafo e fo ta inga lea. I so se atu no o laulangi. O lo iai fo i se tātou pa anga lo whaia lava le au nanga lea. Ai a tātou tala noa lo i le laulangi. Ia o le Western Union lava le tali o tātou mana onga lea. A le ai la se Western Union talu waile le whamaoni o whatinonga onga luenga. Ia o le nei le mea o le atu. Ia o le si vaenga, o le si tele o tupe maua le tātou malo. O e ala mai tupe i lafo mai fafo. Ia o isi foi lana fianga o le iai le pa ui tātou tupe maua na. E tele lava onga. Ai pau lava ia o le tali file mu. Ia ma tatalo mua vanoa whaapea. Lea i mawhai o na whaasoa atu ai ia vaenga whaapea. Awa o tatono tātou tangata. O whawhetai ia e langona le maua lalo. Le wha maua lalo e le mamalo tātou atu no. E whaingo fie tali le tali file mu. Tali le tali maua lalo. E le ai lava se te epo se tūlanga whapea na. E ave ai fo ilo nei leo whaatau waa e momoli atuai wha leo atuai le anganga whaafetai tātou paanga, whaafetai tātou tangata. Ono le anganga malama ma tūlanga whapea na. Ia talo si ewa te leo tala. Malo lava sau noa e lau sunga ene le ata ele ai. O le ua manino le te leo. O vaenga ia sa tu sili o tātou o tunu i au o nanga wai e o whai anta ita ia pa wale mea ka keloa o Western Union Western Union pau na but o le a fi mai ai o au o nanga ese nei le ua manino le whaafonga mai mala sila fia le tātou o tunu ai manato ono le tātou taimi e le uma il whai aso le li o le tātou lango tau te wosil tātou whengainga ma le tātou polokalame i tai o tai das e whai e mawalawa le awa noa a mai se vo il tātou polokalame le itu lambo le au mātutua whaamalo whaaftai i lawa fionga fo o whai mafonga le tātou company ia le fexo mai se fo o le ali pule ma le au whainga ruenga anga lele ali i tiu te mawhai vai pe ona iai le nei fo so ai o le taualunga na le tātou polokalame Talofa Samoa e pe ona iai le nei vai o le tai au langalong sua malosi le tātou company le fexco e pe ona whangaina e le afionga whaltua ene le ata sa mau ai tātou se mai e tātou tala lipo tia tu sa mai e le tia o whawa maloa New Zealand e le nei tai au